Ajak dangi Tsüngrem temeim salem abener. Iba temeshi amung nü asenok pei pei kidang dang saka television nung külemba nung asenok ajak temoatsü angutsü Tsüngrem nungi tashi mishia sarasadema tekülem nung tendi ta asüba ayongzüker. Asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken kar adentsü, kidang alirtema ken kaket chiamer, tena nidak nung kanga dang ajungtsü. Ken züngdangba 19. Ken züngdangba 19, Ain tenüng tushiang. Kodaker Sangwa, Kodaker Sangwa, ken zünangba 166. 166, 166. Hallelujah. Pa nüngsangti Yisu kü meyong, ni meketa aliba kümi, kü kümtetdangba menenpangtet, pa tesangwa pa dak tamang mali, tetiba ana sani jajar. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kü tenla moshia sentsü wangshi. Hallelujah, ni pelataki, pa nüngsangti Yisu kü meyong. Sentsü prang ane sangwa nung pela, temalen keki dangi odar. Pa nüngsang kenten ani jajatar, ane sangwa meim sangwa nung. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kü tenla moshia sentsü wangshi. Hallelujah, ni pelataki, pa nüngsangti Yisu kü meyong. Maneni ken zülangba 210. Kü dangi arung. 210, 210. Timtemba nisungtem Yisui ajar, nenok tepelemer khuret abener, kü dangi arung oa nisungzüka, shisa balala khuret bener arunga, ta Asenoki tatemsa ken ka tendi, ken zünangba 292. 292. 292. Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenok ajak tenüng nung yangi sarasademer. Temeshi ozü tiyanglur kümtetdakba kibur taküm Tsüngrem, Anogotem aser mapangtem ajak na meyong lir, nai tanü na külemtettsüsa onok ajak nem taküm arishi anogo moatsü nung, ya asoshi Kibuba onok ajak longjema na tenüng asanger. Iba küm 2020 ita pezü buba aser hopta 16 buba tashi nai onok yamai longjemdaktsüba asoshi na tenüng asanger. Alima tensa tia balala ajanga Kibuba, onok külemi longjema tekülemdak ka nung atenshia na makülemtetaka, kidang kibong taka balala nungi onok iba telongjem ya tali akangshia, tali longjemdaktsüba asoshi Kibuba, maneni na tenüng asanger. Tesüngmangtsü alima ajunga senteper raraba tashidak koba wara tulu onok iba lima dangi yoka lir saka na tenzükertem, na züki süsemba, na züki alangzükba purtem, item ajunga Kibuba, onok ajungba agi masü saka, na temeim taoji ajanga na tesüngmangtsü jagi onok ajunga iba tashidak waratem nungi kümzüka, iba mapang tashi nung Kibuba, onok taka balala nungi television ajanga, media balala ajanga Kibuba, külemi longjema na külemtettsüsa mapang tajungtibaji nai onok nem maneni alangzüktsü ya asoshi maneni Kibuba na tenüng asanger. Iba anogo nai onok nem moatsüogo, nai onok ajunga dang ajungba asoshi Kibuba, onoki mamateter aser maneni Kibuba na tenüng asanger. Alima teraksa jenti dang aser tesem balala ajunga nung iba asoshi shisa puluteba aser tashi temetetertemi mozü bushitettsü asoshi merangteba asa meyangteper parnok nema nai tematiba nungi shisatsü tepriba agüjang. Aser iba tashidak wara onoki koktettsüsa Kibuba, alima meimchir nem na ajanga tashi ain balaka agüja iba mozü yanglutettsü nai shisatsü yokangma ta mepishir. Tongtibangsa meimchirtem iba asoshi atentenseta atsükshishia sensa liba mapang nung Kibuba, iba anepalur asoshi telok balala koika front line tem lir, nai parnok ajak nem na temaba nungi item tashidak memenai, aser tajungtiba nung shirnok shiangertem lir, item anepalutettsü nai parnok nem shisatsü balaka nai parnok nem agüjang. Aser tonga wagi parnoki taka südaka, aser temulungjang shisatsü ajunga agi parnoki item timtimertem yaridang, parnoka ano iba tashidak nungi jembua litsü asoshi na temaba nungi nai tashi ain agi parnok taküm semdang ama ta sarasademer. Onok kala Kibuba, pei kidang yangi anembonga kidang amungba mapang saka item anogotem tesem balala nung nüburtem aika talidak maka, aser taji tajem peria maka, pa nüburtem timtem tushi tekangshi agi sünger, alima tesem balala nung parnok shisa pulua nemzüdagi saka Kibuba Tsüngrem, nai parnok taküm tatanga nai lenaniang, temaba nungi nai tesendeptsüba agüjangma ta sarasademer. Aser koba tanü yangi nai mapang tajung moatsü nung na külemtsü asoshi Kibuba, tanü nungi tang nungi tenzüka yangi tekülem ki lapoka, iba lai ajanga, koba ken ajanga na tushidir, item ajak jagi na tali sentsü wangshidaktsütsü tongtibangsa na sanüker shibai, alima dangi iba media balala ajanga na o prokdang Kibuba, media ajanga saka, TV ajanga saka Kibuba, na Tanela Temeshi o tongtarsa, kibok kilong tashi yagi nai iba o pelena, onok ajunga asangsang nung saksalema na o tajungtiba nung angatettsü na temeim taojigi onok taküm ajunga semdanga moajang ta sarasademer. Saka item ajunga Kibuba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok den Tenüngsang Ken 24 azünger. Tenüngsang Ken 24, Psalm 24. Alima aser yangji aliba, alima aser yangji alirtem, Kibuba meyong lir. Kechiaser pai aji tzüyim ma nung aser ayongtem ma nung yanglu. Kibuba tenemi shiba atutsü, pa temeshidak shiba nokdaktsü, shiba teka nung ar mali, aser temulung temerük lir, shiba dak tiyazü mulung sentsü mali, mesüra tekülak agi azünga shimaser, pai Kibuba nungi temoatsü agizüktsü. Aser pa kümtetdakba Tsüngrem nungi temeshiba angutsü. Shiri pa bushir, shiri Yakob Tsüngrem tejak bushir, parnok putu yamaji alitsü. Tsüngrem o ajanga moajang, tang mapang nung akümsenep aser tsütibang ajanga ken ka atentsü tenanem mapang lapoktsür. Amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü asen alima tensa mapang kanga mejungi dang kümo, shisa pulu terata aser tetsübu agi sünga dang lir. Saka iba mapang nung asen tamangertem asoshi teimla Yisu Khrista lir. Anungji pa dak rangloker, pa dak teimla yur, asen lokti, arogo, kibong aser kija taküm maneni tejakleni arua mesüdi ta iba ken ajanga ayongzükner. Iba anogo tanü longsodi, pelatepang nüburtem ajaki, Khrista mesüka ajemalutima, ne tesangwa maneni adakjang. Tesüngmangtsüba taoji, ne chiba osangji sangdonga. Pa o ludakjang, pa merendakjang, tejakleni arua mesüang. Iba temeshi mung tanü longjemer, meraketa tejakleni odi. Iba lima ya kodaker mesüka, Yihova asen Tsüngrem sangti. Tesüngmangtsüba taoji, ne chiba osangji sangdonga. Pa o ludakjang, pa merendakjang, tejakleni arua mesüang. Tesüngmangtsüba taoji, ne chiba osangji sangdonga. Pa o ludakjang, pa merendakjang, tejakleni tamesüang. Tejakleni ara mesüang. Tsüngremi moajang. Ken ajanga Tsüngrem osang tulu bener nung, kanga dang pelar Tsüngrem tenüng asanger. Nüngdaker metetdaktsüdi, May 24 aser June 1 anepdang, 6 baji nungi 7 baji tashi, kibong ajak nung sarasadem agitsü. Aser iba osang tejangjaji tenzükertemi kibongtem dangi bener arutsü. May 24 aser June 1 anepdang, 6 baji nungi 7 baji tashi sarasadem agitsü. Idaki Mokokchung town nung sa meliakasa, shirnoki media balala ajanga iba osang angashir, pei alidak iba sarasademji agitsü atema metetdaktsür. Tanabuba nung, iba lockdown tenzüker külen nungi, aonung shia kibong ajunga nung, tsüngtsüng temer külen 6 baji nung kibong tekülem agia arudagi, kanga dang temoatsü ngua agitepdagi, maneni asenok tsüngtsüng minute 5 baji minute 55 nung atemtsü, aser 6 baji nung iba sarasademji maneni agiyonga aotsü. Tongtibang ka, ano tasembuba nung shinübaji, asen town nungi aser arogo nungi chirnurtem aika India lima aser benang lima nung oa agi lidagi, aser iba tensa ajanga parnok kidangi maruteti lir. Anungji parnok atema kibongtem nung asenoki sarasademer, aji oda saka parnok tenüng tetshia sarasademtsü asoshi, parnok tenüng zülur külen idakji nemeta sarasademtsütsü asoshi, tsüraburtem mesüra lanurtem shirnok idaki mali, ajak dang metetdaktsünüba kaji, tenüng, tebu tenüng, yim, telephone number, WhatsApp amshia lia bangla iba number ji agütsütsü, aser koba ward, item ajakji tejangja zülur külen pastortem, deacontem aser tenzükertem dangi item tenüngji bener arua agütsü nungbo, asen town toktsür oa agi kaket shisatsü bushirtem asütsü, mapa inyakertem asütsü akok, anungji parnok atema arogoi sarasademtsüner. Anungji ibaji temulung nung yur külen, tsüraburtemi aser lanurtemi inyaktsü asoshi ibaji metetdaktsür. Aser iba tenüng agütsüba mapang nungji, karbo iba lockdown ajanga, joko ita kidang yang maruti, idakji dang lidi, ta asüba pur kar alitsü akok, anungji kidangi arur asü marur, item ajakji tejangja, nenoki zülur agütsür bangla, parnok dena tongteprateba asütsü, sarasadem nunga parnok tenüng teshia bilemtettsü. Anungji itemji inyaktsü atema, item osangtemji metetdaktsür. Iba virus aser wara COVID-19 ya adoker külen, alima nung takoksa jenti bener arutsüba indang asenoki angur. Asenok agi yimya nung liba lirutsüsa iba wara ajanga bener marutsür. Aji dang masü, iba wara ajanga alima nung tasüba jenti atalokdaktsüogo, tesama jenti atalokdaktsüogo. Aji dang masü, ano rongsen ketsüng tsütsülen, economic tsütsülen, kanga dang iba nungja tangshigo, aser item takoksa angudangji kanga dang sasa bilemer. Saka iba wara yagi menepa arur külen, tamajung tamajungter dang masü, Saka iba ya ajanga, tongtibangsa lockdown ya ajurur külen, ano langka tajung atalokbatem asenoki angur. Chirnur aser tsürabur, ki telung nung aser atsü telung nung shibanga yur külen, parnok tanga mapang nungbo mapang peria mentokteti liasü, saka apuani chirnur ajak kidang mapang peria entokteter, aser ibaji temoatsü tajangzük ka lir. Asen arogo nung, aonung shia terokbaji nung kibong tekülem agiba, sarasadem inzü ayongzüker külen agiba, lokti sarasadem, kija sarasadem, item ajakji temoatsü ta asenoki züngshidi. Tanga mapangbo, pei atema dang sarasadem aru, saka tangbo, joko iba ya ajurur külen alima ajunga asoshi sarasademer. Aser ibaji asenok asoshi temoatsü ka. Tanü iba wara agi menepa arutsü ama amok merenba mapang nung, government-i anir külen lokti tentet, arogo, aser kija lokti ajunga taka amteper longjemer külen iba wara nungi kümzüktsü asoshi mapatem inyakba, ibaja asenok longjemtsü asoshi mapang tajung ka benarutsü ta asenoki ibaji asoshi tenüngsangdi. Lanurtem aika tazüngba nung, mesüra mapa balala nung mazüngi dang liarogo, saka tangbo kidang, kunda 24-ji koda endoktsü, mesüra la koda amshitsü ta asüdang, parnok taka mapa angazükba, sürujok angazükba, mesüra la ano parnok dak aketba sempettem parnoki bushitetba, aser meteta akümba itemji tajangzük masü no. Media ajanga arogotem ajunga nung, nüburtem dangi Tsüngrem osang bener aor. Tanga mapangbo asen tao nunga Deobar nü cable nung yokba ibaji tatem. Saka tangbo cable connection malira YouTube amala mesüra la ano media balala ajanga iba sentep ya nunga tener. Aser iba temoatsüji agir, anungji iba ya temoatsü ka. Medical department kanga dang saksalemdakja, parnoki ano tali bendanga agüja inyakbatem angur. Iba wara nungi kümzüka litsü asoshi, metsü temetsü, nisung alidak metsü temetsü ta tesayuba agütsür. Aji dang masü, joko moko tiyok ta aser, yi tiyok aser, aji temoatsü ka masü no, asenoki waraji ngur külen tsübur, iba jagi takoksa bener arutsüba indangji jembir. Saka tajangzüka lirko, temoatsü lirko, asenoki itemji asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Pei sasa, pei mang tizüka, tetsüng agi nokdaktettsüsa, mesüra bangla mapa inyaktsüsa, iba mapangja asenok dangi bener arutsüogo. Tanü alima reprangdangra bangla tzü mopung temerük. Asenokbo merük merüka dang liasü. Saka alima, Tsüngremi yangluba alima, ani süngzük anguba item ajakji lir. Aser ibaji asenoki temoatsü ka ta züngshidi. Iba ya ajanga asenok town nung kanga dang nungtepa chiyongtsü alitepa ajurugo. Chiyongtsü matu nungbo taser talila alioktepa ajurugo. Saka iba yagi asenok tenük lapoktsür. Aser ibaji kechi ta süra bangla, joko pei taka agi inyaka züsenteter külen, asentsü sena mapa inyaker külen, ibaji chia ajemtsü asoshi asenok nem iba tangazükbaji agütsür. Lanurtem joko iba tenükji lapoker külen parnoki mapa balala inyaktsü tenzükogo. Anungji item temoatsütem ajak asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Iba ama tensa nung Tsüngrem tena aliba asenoki tali jangja meteter nungkoda, Tsüngremi asenok kija taküm nung, kibong nung pa taka agi kongshiba, asenoki meteter. Anungji item ajakji asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tamajung, tamakok, takoksa indangji masü. Saka iba ya ajanga kechi tajung bener adoktsür, ibaji asoshi asenoki maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi ni ta asüba ibaji ka lemsateper. Tang mapang nung, He Touched Me, iba ken lanurtem parnoki adentsü, anungji iba ken ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema asenoki angadi. Shackled by a heavy burden, neath a load of guilt and shame, then the hand of Jesus touched me, and now I am no longer the same. He touched me. Oh, he touched me. And all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Since I met this blessed Savior, since he cleansed and made me whole, I will never cease to praise him, to praise him. I'll shout it while eternity rolls. Oh, he touched me. Oh, he touched me. He touched me. And all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Atangji Kibuba Tsüngrem, nai onok dak kongshi nung, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Ne ken ajanga nai onok moatsü nung, ne nem tenüngsang agütsür. Iba lima nung, tapu ajak toktsür, nai onok dak kongshibaji teperi. Nai onok dak kongshira bangla, idakji taneptsü lir. Nai onok dak kongshira bangla, idakji tanela akasoba lir. Nai onok dak kongshiba nungji, onok shia arudaktsüba lir. Tashi tasen agütsüba lir. Anungji, Kibuba onoki nüngdakba ajak agi, nai onok dak kongshiang ta, onok sarasadem, onok tiyongyaba, onok tetsüraba ibaji lir. Anungji maneni, ken ajanga nai onok den jembiba dang masü, saka ne o ajanga, nai onok den jembiang ta ne ket nung benanga adoktsür, ne mulungsang. Amen. Adianutem, tang alima nung ozüng tapu tasen aika yangluba mapang ka lir. Ya nung ya tesü restrictions tem aika dang agütsür, aser item rongnung tesalem ta ashir. Item rongnung tekongshi ta asür. Item restriction rongnung nisung ana tsüngda meter 1 yur külenang, jembishinang. Mesüra bangla inyaksangshang, social distancing ibaji yuang. Item rongnung lokti tulu sentepa tekülem, mesüra bangla benjong bentsü tayong, medical department nunga parnoki tanga mapangbo taka agi kongshia shirangertem anepba alua liasü. Saka tangbo nenok wara nungi kümzüka litsü asoshi, memenatsü asoshi, nenoki hand glove anoker külenang tangshiang, inyaksangshang, iba tesayubaji agütsür. Tanü slogan yimyim tasen kaji, salem tesü tekongshi ta asübaji. Saka ni tanü asenok den onük ka bener arunüba aser mapang tatsüka agia lemsanübaji kongshiba indang. Kongshiba indang ya ni asenok den lemsatepner. Nisung kati yamai ashi, aiben asenoki kongshiba tashiji kanga dang ila bilemer dang ashi, kongshiba nung tashi tulu lir. Ibaji ajanga temelenshi jenti benarutsür ta pai zülua toktsü. Mother Teresa ya ashi, ni meketa, item shiranger timtema aliba, nüngdaka aliba nüburtem, parnok nüngdak tulutibaji, parnok dak kü taka agi kongshia yariba, iba jagi parnok taküm nung taneptsü benarutsür. Kü taka agi kongshibaji ajanga parnok mulung anisüngzüktsür. Kü taka agi kongshia parnok zübu anep alua aleptsüba, merüktsübaji ajanga parnok nem taneptsü benarutsür ta asüba iba oji jembia toktsü. Nisungi nisung dak kongshiba nung tashi lira, taneptsü lira ta asenoki meteter. Saka tiyanglur Tsüngremi asenok kongshibaji kodaka jenjang tulu, kodaka jangratemtsü. Kechiyong iba yabo kodaker Tsüngremi meimchir ka dak kongshiba mapa lir. Aser iba kongshiba nungi temelenshi adokdaktsür. Iba kongshiba nungi temoatsü ngudaktsür. Iba kongshiba nungi tasen poktetbaji adokdaktsür. Mati 8 tukong 3 nung yamai Yisui pa taka süngla aser zütsüra agi shiranga aliba dakji kongshi nung, iba zütsüra nungjagi pa taneptsü agütsü. Yisui Peter tetsü shiba ramen agi shiranga liasü, ladak kongshi, idangji ramenji la nungi oa tok. Nisung ana tenük pokur liasü. Yisui tena tenük nung kongshi, aser idang yongji tena tenük lapok ta asenoki Mati 9, tukong 29 aser 30 nungji angur. Tenarong tajak, temeli tatsük, Yisui kongshi aja, aser idangji pa tenarong lapok. Aser pai o jembitet. Atangji adianutem, Tsüngremi kongshiba nung shi taneptsü angubaji ibaji lir. Aser ibaji asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Saka ano Tsüngremi kongshiba nung meputepi, mesüra bangla rarabang sena aliba, mesüra bangla mulungjemteti aliba, iba nungji telongjem putepdaktsüba adokba, tejen lai nung tatalokba ka angur. Aser ibaji Jakob aser Esau tena taküm nung atalokba asenoki lai nung kuli tejangjaji angur. Tezü danga alidang, Tsüngremi kongshi aja. Aser iba tezü adangba, joko ni kecha mesütettsü ta aliba jenjang nung jagi, mezüng jenjang jagi, bener arutsüba Elijah taküm nung ibaji atalok. Tsüngremi kongshi nung temenenpur ka, temeshipur taküm küma pai yanglutsü aser melenshitsü. Ni kecha mesütettsü alitsü ta bilema tezü danga aliba pur dak, kodang Tsüngremi kongshidir, idangji, aya, ni Tsüngrem tenüng nung langkabo inyaktettsü nung ta asüba iba tasütai tanelaji agütsür. Amitsür ka jabaso süadok. Yisui kongshi iba jabasoji tasü nungi shia arudaktsü. Shia arudaktsütsüsa, Yisui kongshiba nung tashi ainji liasü. Tsüngremi kongshiba nung temenenpur asoshi tekümzükba lir. Tsüngremi kongshiba nung shiranger asoshi taneptsü lir. Tsüngremi kongshiba nung ajemerba tia nung alirtem nüchi küma yokba lir. Tsüngremi kongshiba nung tamanger ka tali temeshiba taküm küma lia aotsü tashiji idakji lir. Tashi media alirtem tashi idaktsütsüsa Tsüngremi kongshir. Tsüngrem nungi pilawa aliba pur, Tsüngremi dang jembi, Tsüngremi dang kongshi nung temulung tanga Kibuba dangi meyipa aruba tatalokbatem lir. Shisabulu khuret-a timtema aliba nüburtem, item ko ajakji pongba kümdaktsübaji Tsüngremi kongshiba nungjagi atoker. Tsüngrem nisungtem, Tsüngrem chirtem asoshi tashi tasen angubaji Tsüngremi ken kongshibaji ajanga angur ja. Adianutem, Yisu Khrista mesüka anogoshi lidaktsüba takümji Tsüngremi kongshibaji ajanga adokdaktsür. Tsükchir temenen anema takok angutsübaji Tsüngremi kongshiba nungji keta lir. Tsüngremi kongshi nung tanela tenük lapoktsür, mangdang tasen agütsür, aser tarutsü asoshi shisabulu kecha makai takümji lidaktsür. Tsüngremi kongshi nung tetsübuba kecha makai tasü iteta pa tenüng nung kuli südaktsür. Tsüngremi kongshi nung tepela jangratem temoatsü ajakji nisung ka taküm nung iba shilemji kümdaktsür. Atangji Tsüngremi kongshibaji tanü aseni nüngdaka lir. Iba ama tetsübu agi sünga aliba mapang ka nung, terata agi sünga aliba mapang ka nung, timtem balala agi tonger aliba mapang ka nung, shiranga aliba mapang ka nung, tanela nung anünga aliba mapang ka nung, Tsüngremi nedak kendang kongshira bangla, ibaji na asoshi, ni asoshi teperi. Tsüngremi iba lima nung aliba nüburtemi ayimtenba langzü, pai kendang pa teka sünglar külen pai inyak nung, asenok asoshi iba warashira ajunga nungji agi kümzüka pai anir aotsü. Adangji, Tsüngremi iba tashiji inyaktsü, pa dak tashi aina li nung, Kibuba nem tenüngsang agütsüdi. Pa asenoki ajungketi, pa dangi odi, pa sentsüwangshidaktsüdi. Adangji, lokti ka shiranga alibaji, alima shiranga alibaji, nisung ka shiranga alibaji, taneptsü angutsü asoshi, Kibubai ken kongshibaji teperi. Tanela nung anünga lir ma, Kibuba dangi oang, pa nem kongshidakjang, süra bangla na tanela nung takar akümtsü. Shisabulu khuret agi na tonga lir ma, adianutem, Kibuba nem kongshidaktsütsü, nai mulungang, nai mulungtetang, aser pa dang, ja, Kibuba nai kü dak kongshiang ta shiang. Item shisabulu khuret ajunga pai aginer külen, tepelai, pai tepela agi, pai melentsütsü. Tanü asenok tebilemtsü khuret balala agi tonger alidang, Tsüngremi asenok tzüyim tulu nung arak südaktsütsü asoshi anir aor ka masü. Saka paji taküm Tsüngrema ta metetdaktsütsü asoshi, aser ni ken kongshi nung item ajak ya süshidaktsür külen, anü tasen adokdaktsüa, ni merüktettsüa, ni nüburtem kümzüka anir aor ta, pai iba mapang ka nung asenok rongnung inyaktsübaji mulunga dang lir. Adianutem, na kong lidir liang, kar kidang mener, iba sentep nung, TV nung, Tsüngrem o jembibaji anga mena litsü akok. Kar alima tesem balala nung, computer nung, mesüra bangla, mobile nung, YouTube ajanga, mesüra bangla media balala ajanga, nenok iba sentep nung tena alitsü akok. Nai dang iba ama mapang ka nung, kü tebilemtsütem, kü shisabulu, kü makamait, kü timtem ajak Kibuba, ne dangi benarur, nai kongshiang ta shira bangla, Kibubai ne dak kongshitsü. Kibubai na aneptsütsü, Kibubai na yaritsü. Na ya mangarsü. Tsüngremibo inyaktsü mulunga dang lir. Saka nai mashi tashi, pai tashi maki aruagi ne dak mapa meinyaktsü. Saka Kibuba ni mulunger, nai kü dak kongshiang ta asenoki Kibuba dang iba olaji yokti. Adianutem, tanü nüburtem aika makamai tia agi tonga lirko, shisabulu agi tonga lirko, timtema lirko, aser iba mapang ka nung Tsüngremi naji, nai taka agi sa mokongshiaka, ne sarasadem ajanga, ne temeim mapa ajanga, ne o ajanga, na ne taküm yimya ajanga, ne jakla ajanga, ne liba liru ajanga, Tsüngremi na amshia, pa instrument ka ama, pa hatiar ka ama, taneptsü bener arutsüner. Anungji na Tsüngrem chir ka ama, na ya iba taneptsü bener arutsüba, teyari bener arutsüba, kongshiba mapa nungji inyaktsü nai mulunga lir sü masü. Asenok ken mechiyokti. Adianutem, iba lockdown ya ajurur külen, ner kibong nung makamai tebilemtsü khuret agi tongera litsü akok. Kibong kar nungbo temang nung shiluma nem timtem agi tonger, Tsüngrem nungi taneptsü agina litsü akok. Adianu kar Nagalima ajanga oa agi, Assam lima nung mesüra bangla tesem balala nung treatment agibener koda sütsü, mozüji madoker koda sütsü, doctor majuruteter koda sütsü ta bilema alitsü akok. Kar tanela nung shiranga alitsü akok. Kar tebilemtsü khuret balala agi tonger, iba shirang jagi tonga alitsü akok. Karbo temenen nung asonger iba nung jagi madokteti timtema alitsü akok. Ne taküm nung kechi tebilemtsü südir sang, ne taküm nung koba amala khuret ka südir sang, koba amala shirang ka südir sang, tang Tsüngremi ne dak kongshitsü mulunga lir. Nenok kar temang nung timtem lira bangla, na kong timatemer nai idakji, ne taka jagi Yisu tenüng nung nemetang. Tebilemtsü khuret kar bena lira bangla, Yisu nem tang iba khuretji nai agüjang. Pai na aneptsütsü mulunga lir. Pai na melenshitsütsü mulunga lir. Pai ne dak tasenboktetba adokdaktsütsü pai mulunga dang lir. Kibuba taküm Tsüngrem, nisung shia nüngdak nai ngua meteta lir. Shirnok shi temang nung timtem agi tonga lir. Tashidak balala agi tonger shiranga lir. Ayako tena lir. Iba mapang nung, Yisu tenüng nung kongshitsü onoki ne dang sarasademer. Onoki ne dang mepishir. Iba tashidak nai, iba timtem nai akinjang ta ne dang mepishir. Tangar shinga danga meshitetba tebilemtsü khuret agi tonga aliba pur, O Kibuba Tsüngrem, nai kongshiang. Aser iba shisabulu khuret ajungaji pongba kümdakjang, akinjang, tepela mulungjang nai parnok nem enokjang, aser nai parnok dak mapa inyakang. O Kibuba taküm Tsüngrem, makamait agi tonga aliba purtem, aji ajem teperi mungui aliba pur na, nai moajang mano, aser nai parnok mesendoki yariang ta ne dang mepishir. Kibuba taküm Tsüngrem, pei chirtem alima tesem balala nung prokshia, parnok menungra bilemer, chirnurtema tsüraburtem menungra bilemer, saka kidangi meyipa shilangtsü, lenmang ajak shibanger, lenmang nung ano tashidak mena nungbo ta tsübu süta alirtem, parnok dak kongshiang mano. Aser iba mapang nung Kibuba nai parnok semdangang ta ne dang sarasademer. Ne chirtem, tanela nung zükla oa aliba purtem, nai kongshiang. Tanaben tashi tasen parnok nem nai agüjang. Kuli asütsü asoshi, ak mesena, züba züyima alir dak nai kongshiang, aser nai parnok nem tashi tasen balaka agüjang, aser tasütait tanela agüja, Kibuba ne kuli asütsü nai kongshiang ta ne dang sarasademer. Iba sentep nung, na onok den tena ali nung onoki ne nem tenüngsang agütsür. Tapu ajak toktsür, nai onok dak ken kongshibaji, Kibuba onok asoshi teperi. Anungji iba mapang nung, ne chir shia dak nai kongshitsü asoshi, ne dang mepishia, indang agüja sarasademer, Kibuba nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen. Tsüngremi pa o angashir ajak moajang.